Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Humi khawui wungpam HW thot ngachān chāngthāli mikahai. District wui khare snooker tournament kupsanghai. TKS wui thumrāda akha kakashunga General Conference cum Sports, Literary and Cultural Meet haophokhai. Leikhayang thor nathumna arui The Tangkhul Express wui pao yangda khaleina. Aja pao chungsangla jajo ina pāmida lei. Paobing maisa eina nganāngarumsa. HW thot ngahān chāngthāna Humi wungpam khuihaira. Wungpam kakhui rani chi Ngayopam Hall, Humi khali aya khuikakāna. Ngakhamsing HW eina Luiyaola HW wui naomayara kathum yaolei. Thot ngahān kala thot reishāngda amei kharar yaoleina mawon sākahai tharan Agato Paishona acting headman sāda phungrā kasāna kala aya zimiksho ama thot ngahānli wungpam mikakahaina. Rajya Sabha MP Maharaja Leishemba Sanajaoba, TSL wui President Thingreiphi Lunghar Woshi, TNL wui VP Tuisem Kamkar, Zingtun Longphang wui President, SANSA President, Ringanai wui awungabing, Ngainga Talui Phali, Maichon Sinakeithei wui awungabing, Hangvabing kala pastors tharāna Humi wungpam kakhui rani chili rāngaruma. Leishemba Sanajaobana ngalung lanmi kala awova HW Samson na thot ngahān chāngthāli wungkuihon ngahonmida taluk khonglaga local gun salute la sāhaira. Chimang maningla awo kharar S Yangkahaona somihaira. Pastors tharā kadanala seihā sokhami seihā sāsangmihaira. MP Sanajaobana kahāng Humi khawui wungpam kakhuili ana vākazang chi MP akhana da vākazang maningmana kha Meiteinao sāda rākhanganingna kaji hāngda chikathā wungpam kakhui atam hi Varena kapangkhuida ngarānkhamina kaji hi hānga. Awui mirinli ngaheo yanglaga Humiwui awunga sākhavai zingkum 50 kakahai mapung phālāk eina kashi kaphā theiser hailaga wungpam kakhui hi privilege akhana kaja ava zingkum 25 mang kasā atamli wungpam kakhui samphanga chi. Yaron shaplaga wungpam khuihaoda yaron kasāwui ringkaphā kachungkha masākhuila ain mayonza tarākha phungrāya kaji hānga. Humiwui awunga kathar kharā hi eina ramwui khamashit leikashi ot saikorali sokhami khavāt makhalei yarui katongali ngaraichāda yangkathei, ngakui kathei sangmiranu kaji hi hānga. Ramwui khararnaona malung changlāk eina pokahai worship mathāda kahai Primary Health Centre semkakā tara supply hikathā hi ana mashoilākla concerned ministers bingli ngazek kapai ngazeklaga kathakwui lungli ungshung khavai sāra kajiwui tuila MP Sanajaobana mihaira. Hikathā ranili khangahot hina theisāli mataimeida khamashit khuirāmida ot mangā sāvāsa kaji Meitei wo china hānga. Talui Village wui headman Humi Village Authority nala kasatsangmihaira. Wungpam khuikahai awunga HW thot ngahān chāngthānala yaruili ningkashimida zatvākida khalei hili yaruinala seihā kasā eina katomilu kaji hi hāngsanga. Break Free Open Pool kala Snooker Tournament li Atipoi Raleng eina Arunda Singh na khayui maikhayā samphanghaira. Open Pool mi khaniniwui ngahānli Hunphunnao Atipoi Raleng eina Meiteinao Arunda Singh anina khayui samphanga. Kala snooker mi avavawui ngahānlila Arunda Singh na khayui samphanga. Penao Mayarshim na snooker wui runners up ngasāda maikhayā samphanga. Arundas hi Man Cave State Open Snooker Tournament wui champion na. Ngahān chili Barun Thounaojam na referee sāmi kala Halangnao Hakleng Chamroy na host sāmi. Break Free Open Pool Snooker Tournament hi Team Collective Events, T Colef eina Sam Group na makhok khamina. Hina Ukhrul District li khare snooker tournament ngasāya kala pool wui tournament kakhaneli zanga. Ngahān chili Ukhrul Viewland li khalei Sam Food Court li rungmida aya kupsanga. Ngahān kupkasang zimikshowui ranili Ukhrulwui Additional Deputy Commissioner MCS Chunglenmang Kipgen na maso sāmi, ali ngasoda Department of Informatic Technology yangsangda khalei Information Officers Raimison WS la vāzanga. Kala UCO Bank Ukhrul Branch wui Manager V Tunjasiam na rani chili vāzanga. Masowo ADC Chunglenmang Kipgen na makhok mibingli ningyāng khaung sokhangai phongshokda khanao khanāli katomichingra kaji hi kazumsanga. Ngahān chili khayuiya Arun Das na Imphal eina Ukhrul kaphungwui ranili kakazang maramli hāngda, angarān angayei sākahaili ringkaphā ningyāng kaung phongshoka. Kala Atipoi Raleng nala khayuiwui ringkaphā phongshokda, ngahān rungkhamiya T Kolef li ningkashi phongshoka. BRAC Free Open Pool eina Snooker Tournament chili khangareonao mi 24 na sharuk khuiya. Open Pool Snooker Tournament rungkhami chili Ngashan Inn na Hospitality Partner, Tendet Art Village na Gifting Partner, The Tangkhul Express na Media Partner, Brilliant Rubber Stamp Works na Branding Partner, Shims Cafe na F&B Partner, Kumra Printers na Printing Partner, Tinphei Studio na Photography Partner, kala Angam Pharmacy na Medical Partner sāmiya. T Kolef na rungkhami rani chiwui Event Director Rinlungso ZAS na kahāng Team Collective Events eina Sam Group na ngahān rungmida khalei chi ithumwui apamli Q Sports kaja snooker pool kathā khangareoli chuikhamei pheikar khuikhavai apong khuirākhami kasāna. Raniwui aming BRAC Free kaji hi makaphā phasāli sākazat zamkhor nisha ari araina narda khaleiwui eina ngararkhuisa, phākhamei kharing kharak ngareo ngahānpa shurthusa kaji kahāng kasāna da Rinlungso na machansanga. Maram chili Masowo ADC Chunglenmang Kipgen na machansangda BRAC Free kaji ningphun hi kachangkhat eina shurda phasā phākhavai mirin ringvāranu kaji hi hāngsanga. BRAC Free Open Pool Snooker Tournament hi T Kolef wui vang khareng sai. Ngarān ngayeili apong ngatateida eina sharuk khuimi kahaiwui vang T Kolef na ningkashi phongshoka kala rākharā atamli mathākhamei, hakkhamei rani tarākha khuishoklākra kaji hi Event Director Rinlungso ZAS na hāngsanga. BRAC Free 0.2 ngahān zingkum masākida leidalei. Tangkhul Katamnao Saklongwui thumrāda akha kakashung General Conference cum Sports, Literary and Cultural Meet haophok haira. TKS wui kazip chi Kachai Katamnao Longna makhokmida kachaili rungdalei. Aya introductory session khuikāda Jamaica, the Bahamas, Cayman Island, Turks kala Caicos eina Virgin Island li India wui High Commissioner sāda khalei IFS Masakui Rungsungna maso sāmi. Ayawui rani chili special guest sāda Tangkhul Mayar Ngala Longwui President Somatai Majinaola vāzanga. Kachai Katamnao Longwui President Tuireising L Vashum, Kachai Baptist Church wui Pastor Soprang Machiri, TKS wui Vice President Ramreichan Keishing, kala Reverend RR Loli la rani chili vāzanga. TKS wui kazip aja haophok haora. Haokaphok thang ngalung kashun kala philan khangkakā atam leira. Chili maso sāda Outer Manipur MP Dr. Lorho S Pfoze la vāzangra. Ngalung kashunli Minister Khashim Vashum eina MLA Leishiyo Keishing la zangdalei. Chandel wui MLA SS Olish Lamkang, Ukhrul wui DC IAS Krishna Kumar, Naga Students Federation wui President Gechwehun Tep athumla vāzangkidalei. Rani chili KTBC Pastor Reverend NG Raikhan, LOC Convener Ngazek Horam la zangkidalei. Chanshi Makunga eina Riyami Chahongnaona laa sāmikidalei. TKS eina NSF wui President nala matuikidalei dalei. TKS kazip chili Tangkhul Katamnao Long Myanmar na hao pheichak sāchitheikidalei dalei. KSBC Pastor HL Aaron la ranili zangdalei. TKS wui kazip chili ngazin ranila leidalei. Quiz, debate, extempore speech kala shanvai chonvai kachithei leidalei. Ngazin rani chi ngazin pung 6li haophokra. Akhama kazip chiwui kakathum mathang ngareo ngahān painting kala pāngthemwui rani leidalei. Host night la akhama sāra, khanaothang culture session leidalei. Miss TKS la tarik 30 thang sākidalei. TKS wui thumrāna akha General Conference cum Sports, Literary and Culture Meet hi hapta akha sāra, rākhara tarik 3li kupsangra. Kanchuithei ngareo theilāk eina shokrada khalei Hunphunnao Miran Kapingna BFC U13 JSW Youth Cup 2022 li mathālāk eina ngareodalei. Miran hi Bengaluru FC li zangda khaleina. 2019 kum Bengaluru FC Football Academy na Ukhrulli kakapangkhuida under 13 wuili kazang samphanga. Miran hi John K Kapingwui naomayarana. Miran Kapingna BFC mavāzangranglakha Ukhrul United Football Club Academy, Tata Trust Football Grassroots Coaching Centre kala Ukhrul Basic Soccer Foundation nala train sākā hairasai. Khamatia North East Unsung Heroes Red Carpet Social Awards rākharā tarik 12 li sākida leidalei. Awards rani chi Bombay Stock Exchange li sākida khaleina. Rani chili Manipur wui kashan kachon kharaknaobingna mathāda sharkhui khavai da khararchan vāsākhui haira. Maharashtra Shiv Anganwadi Sena wui President Kuirumna Sarika Sawan Thadoni kala North East Unsung Heroes Red Carpet Social Awards wui co-founder Kuirumna Jyotika Mohanta anina Manipur kaphungli leida khalei kashan kachon kharak tribal shanao sanli apam ngatateidali khararchan kasā samphang haira. Khararchan sākazak rani hi social worker Ashang Kasarna makhokmida khavā kasāna. Athumna Chadong News Site wui ramnaobingli vāsamphang haira. Women Department STNBA na haida khalei We Care Home Center lila vāngahān haira. Tamei wui eina Liangmai Tribe Weavers bingna khangasan chili zanga. Sarika Sawan Thadoni eina Jyotika Mohantana Women Empowerment li katomda Manipur wui kashan kachon kharaknaobingli ungsam kaphangwui vang Ashang Kasarna ningkashi phongshoka. Chandel District li NITI Aayog Aspirational Districts Program khuikāda khaleiwui kashok kazang chi Ports, Shipping and Waterways and Ayush wui Union Ministers Sarbananda Sonowal na ungyangsang haira. Union Minister na District Level Officers bingli ngasoda Chandel District Headquarter DC Complex li review ungsā haira. Chandel hi Aspirational District akha sāda administration eina stakeholder saikora zanglaga kaphā ot ngarut khuikā khavai district kateili marmeida hotnā phalungra kaji hi Sonowal na hānga. Kala rinda khalei chi ungshung khavai ningtongda horsang kashap team darkar sāya da hānga. Union Minister Sonowal na Komla Thabi wui Primary Health Center lila vāyangsang haira kala chiwui doctors eina healthcare workers bingli khararchan kasāla samphanga. Sonowal li ngasoda Chandel's MLAs SS Olish, Manipur Unit BJP Chief A Sarda Devi kala state wui senior officials bingna Chandel wui chān ngazek chili vāzanga. Latluishida ajawui khamataiya paobing. Humi khawui wungpam HW Thot ngachān chāngthāli mikahai. District wui khare snooker tournament kupsanghai. TKS wui thumrāda akha kakashunga General Conference cum Sports, Literary and Cultural Meet haophokhai. Ajawui pao hi eina ngachang haira, nganāda khalei ithum saikorali khamahaiya zimiksho sāseranu.